Саха төрөтүн көтө хокая өтчө төрөт утары кайгаллах өлөхмол хугар хокай флешмобун терендилер. Сутурдагыда өлөхмө көрөтүн 2 нөмердә хосколадыгар республиканың олонқо декадата бара турарынан себәстән 10-11 класс оголорун бәйләрен көрдөһүләреннән өлөхмәтәгы 10 филиалын берсәдәтленең ран өлөхмә хокаяден флешмоб тәрәһенен ыттылар. Быйыл бу ол чәрчитенән үрәппетем олус түргәнлек ылыннылар бары хуа бихети 3 күн белемнән барамыт бүген көрлөрдү бит. Өлөхмә районы әлбә хомук самагалыгын илләхтик олорор дойдутунан билләр. Оғылар тусымыктырттан иңнибәттер, интерестере сүрдәк, бәйеледік, олыс түргенлік ылынан, оғайдан, ыллан, тойын, тірәхіннәқті каста. Этергедлі үчүгей позитивный энергияннан сәрәттенен оғылар настроениялары олыс үчүгей. Маны тірәхіннәр істейділер, болар сүчей болады. Бихе настроение тучой зарядились. Виктория Платонова, Сергей Лефо, Саха телевидениете, Өлөхмә.